Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 30 tarík Septembor 2020, Azadi TVr fúañti añí Telal Ahmed. Aijjar hóbor. Bormá de Bangladecór bordarot bec fóuj de feçáiye Bangladece. Bormár dhoóñr thona de rifuji kempot COVID-19 mukabela gorér seháti ham goróiya ókkolé. Rohingyar emdadi modotollá 7 lak dholar dibou hoiyé Kuriyaye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channeloré subscribe goró. Ar hañsattú asé de bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page oré yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Bangladec adde Bormár bútore 2017 Rohingya genocide mamala baade ricta bicí hóraf óiye de asé. Ar héçe ottú Bormár hókumote Rohingya ókkoloré wafes loi zaibou hoi aijjó ekzon Rohingyar uddá noloi zai Bangladece Bormár fúañti tejarot, aza adde security taalukat ókkol bicí homai félaiye de asé. Cómbare The Irrawaddy report mozin Bangladec militariye bicí hátiyar ókkol Bormár bordarot ainné de híyan hoiyé, ar héçe bútore rocket launcher adde military plane ókkoloré rukibálla missile ókkol Bormár bordarot toiyar raikké de híyan zana giyé. Bormár militariye noiya gorí 2500 force ókkol Bangladecór bordarot aní baade Bangladece karwai iín gorédde dahá zar. Ar Bormár militariye házira baráiye de híyanolla Bangladece Dhákat asé de Bormár ambassadororé dhaki tonkid goijjíl de yó asé. Bangladecór hókumote endila Bormár militari karwai ókkol deki ferecani zahér goijjé, ar gelde Septembaror 15 tarík the United Nations Security Councilot mamala yíanor baute cíkayot ókkol goijjíl de asé. Bangladec Bormár bordarot 1 miliyonor uore Rohingya ókkol Bormáttu zulum hái sáhara loiyé de asé, ar Rohingya híinoré hefazot goríbolla UN courte order dile yó Bormaye híin nomani hítarar karwai ókkol jari raikké de dahá zar. Bangladec adde Bormár bútore 271 kilomitaror zomin adde fanír bordar asé, ar héçe hálot ehón gorom óile Bangladecór militari yó toiyar de híyan Bormáre zanadde dahá zar. Sehátor ham goróiya ziín sára Bormát COVID-19or mukabelat ham gorér, híinottú bicí hoñsara hálotot ham gorá foredde híyan hoór. Decór bekkúnottúnore dhoóñr siti adde larái soledde Arkan, zeçé bicí rifuji ókkol kúta kúta kemp ókkolot táke, héçe házar házar sehátor ham goróiya ókkolottú honó bála entezamat adde malsamanor homit ham gorá forer bóli hoiyé. Gelde cómbare the Ministry of Health and Sportor hotá mozin sára decót COVID-19or biyaraimar gonti 11,631 zonot foóñiccé, zeçé 900 noiya biyaraima lot fai 256 zon mori giyói bóli hoiyé. Gonti híinor bútore 7700 kes ókkol gelde Agostot Rengun elaka, zennán Bormár bekkúnottúnore dhoóñr siti, héçe faa giyé, ar 1300 kes ókkol Arkan, zeçé 2018 lóti larái jari asé, héçe faiyé de híyan hoiyé. Gelde roibare Rengun elakat fulic adde aró dhoilla bodhoilla force ókkol rastat lamaiyé, zeçé hítara zaga zaga COVID-19or test ókkol gorér, ar maincóre honó zoruri ham sára górottú neilto nodedde híyan hóbor faa giyé. Sehátor mahér ókkolé hospitalor hoñsala ókkol zeçé héçe féla loi ferecani zahér goijjé, zeçé COVID-19or kit adde saman ókkol zeçé héçe félar, ziínottú biyaram fóilabar bec emkan asé bóli hoiyé. Facebookor post ókkol viral óiye de asé, zeçé foto adde video ókkolot Rengunor rasta ókkolot bicí PPE adde COVID-19or elajor use goijjé saman ókkol dahá giyé, ziínoré sai activist adde sehátor mahér ókkolé hókumotoré toratori híin saf goríbar aros goijjé. Héndila sehátor ham goróiya ziín Arkanor IDP kemp ókkolot ham gorér, híine seháti saman ókkolor homir zoriya ferecani zahér goijjé, ar hítarar hotá mozin hítarattú házar házar maincóre kúta kúta kemp ókkolot elaj gorá forer, lekin sehátor samanor homir zoriya hítara bicí hótarat asé bóli hoiyé. The Republic of Koreaye the International Federation of Red Cross, IFRC re Koksbazaror Rohingya adde dhákor Bangladeci ókkololla 7 lak US dollar modot dibou de híyan zana giyé. Gelde hailla Korean embassyye midiyare statement ekkán diyé de héçe 2017 lóti Rohingya mamala hál goríballa dec bidecór fúañti mili Koriyaye yó ham gorér bóli hoiyé. Ar Koriyaye hás gorí Rohingya ókkol cúndor gorí tái fare fán IFRC Emergency Appeal and Emergency Plan of Actionoré modot gorí aiyér bóli hoiyé. E bosór abar the Republic of Koreaye IFRC re 7 lak US dollar Koksbazarot ham ókkol goríbolla der bóli statementot leikké. Héndilla aró insáni hókkor emdadir ham, hás gorí Bangladecót kuduroti mosibotot IFRC r fúañti mili Koriyaye ham ókkol gorér bóli dabi goijjé. Koriyar KOICA, Korean International Cooperation Agency ye duwá project IFRC Bangladesh ofisor fúañti mili salu goijjé buli hoiyé, zeçé zor dile faní noúçibálla Integrated Flood Resilience Program through Community Based Disaster Reduction hoi Bangladecóre gelde 2015 lóti 2020 fán dholar 2 miliyon thiañ modot diyé buli hoiyé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimorore hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitterore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.